FSAI. Canllaw ar gyfer FSAI i enwebu myfyrwyr ar gyfer cofrestru a bwrsariaethau. Os ydych chi wedi cofrestru gyda Gofal Cymdeithasol Cymru, a hefyd yn gysylltiedig â SAI, dim ond un cyfrif GCC ar-lein bydd gennych i reoli'r ddwy agwedd. Unwaith y byddwch wedi mewn gofnodi, dylech chi weld FSAI ar y ddewislen uchaf. Cliciwch ar FSAI. Dewiswch enwebiadau i enwebu myfyrwyr i gofrestru. Dewiswch y lefel a'r cwrs cywir ar gyfer y flwyddyn academaidd hon drwy glicio ar y botwm Newid, sydd i'w weld ar ddiwedd y rhes. Dewiswch Ychwanegu enwebiad newydd i enwebu unigolyn sydd i'w wahodd i gofrestru gyda Gofal Cymdeithasol Cymru. Dylech chi lenwi pob blwch o'r ffurflen data enwebu. Gallwch hefyd enwebu unigolyn am fwrsariaeth yma. Er enghraifft, petaech chi'n dewis i unigolyn yn y blwch enwebu am fwrsariaeth, gallech nodi'r safle ar y rhestr gwarchodfa, lle bo hynny'n berthnasol. Ar y sgrin enwebiadau cychwynnol, gwelwch faint y fwrsariaethau a ddosbarthir i chi, faint y gymerir a faint yr ydych wedi gadael i'w ddosbarthu. Unwaith y byddwch wedi dosbarthu'ch holl fwrsariaethau, dylid neilltuo rhif gwarchodfa i enwebiadau ychwanegol. Cliciwch cyflwyno i yrru'r wybodaeth i Ofal Cymdeithasol Cymru. Ailadroddwch y broses hon ar gyfer pob unigolyn a enwebur.